Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmathingĩlĩla vata wa kũveta ivathũkany'o ila syĩthĩĩtwe vo na mwene nthĩ wa Masakũ kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Amemba maneena kĩĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya nzama ya mbunge yonthe kũneenanĩsya ũkũlyo ũla wathakiw'e mbungenĩ ĩno ũkũlĩtye ũthei kũnenganwe ĩũlũ wa maũndũ ma ũthũkũmi mũveanĩ wa ũandĩkani na silikalĩ sya mĩtiũũko, na vala mbeenĩ kwĩ kũnakũsĩĩwa ngusanĩsyo. Daniel Mwongela ena livoti. Nĩ ũndũ maũndũ meeilye vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvindanĩ ya ũneenany'a ũsu. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala MCA mwoloote kwĩsĩla kwa kyama kya UDA mbungenĩ ĩno, o ũndũ ũmwe MCA Francis Kĩtaka malikĩla na kũkũlya amemba ma mbunge methĩwe na ũneenany'a wĩna ũima. Ameumia, awache kupelekewa masengenyo, tafadhali nimewaomba. Ameumia, kama mna huruma na yeye, mimi niko na huruma na yeye. Tumetoka mbali na yeye. Spika ameumia, alikuwa hajazoea hii. Yeye anajua kalamu na kufunga. Amehangaika huyu mtoto, amehangaika kabisa kabisa. Wajambani. Hiyo kitu tuache. Aki hiyo kitu huwa inaniuma, inanikera, naumia. Bado mnajikaza tu. Ai, ekai nenu. Wanadamu uwe nu ekai. Hebu tuache hiyo takataka. Hiyo busi yote tutupe. Na kama tumekosa mtu wa kuita spika na gavana, hao ni watoto wangu, hao nitawaita, wacha niwaambie. Hapana, kwanza nataka spika na gavana, mimi Rose, mimi. Sababu najua spika ni nani, na mimi najua gavana ni nani. Look at the other member like you have an issue with that member. Honorable members, we have a long way to go. We have a very long way to go. Can we sit, have a conversation that is meaningful to serve our people? Forget about the positions that we are seeking. Forget about the positions that we have. One time, one day, you will not have that position. Make use of it and let us have a positive impact on it. Honorable members, I implore you, let us put our county first. Criticize me, correct me in a view that you want me to be better. If I have a problem with my chair, let me approach her and say, "My chair, unanifinya hapa." It is important. So that once we leave that gate, we will also be friends and acquaintances because we have much to do in the future. Ũndũ wĩ ũvo ĩtina wa ũneenany'a ũũ mũvyũ, MCA wa Matũngũlũ West, Lucky Nzau, nĩwesa ũkũlya spika wa mbunge ĩno ya Masakũ aumye ũtwi wake kũkonia ũneenany'a ũsu, ũndũ ũla ũtumie vethĩwa na wĩw'ano, vala ĩtina wa ũneenany'a ũsu, spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandũ Ann Kiusya ũmya mwolooto wa ũkũlyo ũũ wa ũndũ maũndũ ma ũandĩkani methĩĩtwe maitwaĩwa kauntinĩ ya Masakũ ũkakunĩkĩlwe ĩngĩ nĩ nzama ya maũndũ ma ũthũkũmi mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. A summon under paragraph 1 shall be issued by the clerk on the direction of the Speaker or the chairperson of the committee acting in accordance with a resolution of the committee. So, Madam Chair, I want to say it is also good we make a resolution after the long debate on the way forward. And as the whip of the third Machakos County Assembly, Madam Chair, I would want us to make a resolution that the debate we've been having here the whole day, we make a resolution that it be taken back to the Committee of Labour. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ.